Rimwe, kabiri, gatatu, action. Ngo twidondora. Je nitwa Bright Olivier Ndayishimiye, nkaba ndi umuhinyanyuzi w'umuziki. Ivy'umuziki wavyinjiyemwo bigenze gute? Nkiri umwana mutoyi, ariko maze guca ubwenge niho nabyinjiyemo cyane. Ntanguye kumviriza umuziki, nkatangura kuwuvuza mu manza zimwe zimwe, nkatangura no kuwuvuza mu ma boîtes, mu nyuma bigahereza ndawuririmba, ndawutamba, nongera mu nyuma ndawukora. Ni ryari woba warinjiye muri Amicale des Musiciens du Burundi? Hari muri 2002 cyangwa na gatatu nimba ntibagiye. Twari duhuye n'uwari asanzwe ayirongoye ico gihe, Bruno Simabwimbere, bita Membe. Kuwutazi ico arico Amicale des Musiciens du Burundi ni giki? Binjiramwo bigenze gute? Baca kuri inde? Yagenewe bande? Amicale des Musiciens du Burundi ni ishirahamwe rihurikiyemwo abaririmbyi, rihurikiyemwo novuga aba DJ, rihurikiyemwo novuga abavuza abo bita aba musiciens, n'abegereye na cyane cyane umuziki. Hama nibo bafise novuga uburenganzira bwo kuryinjiramo. Kwinjira bisabwa yuko uba uri muri iyo mice mpejeje kuvuga, hama bigasaba yuko uzana amafoto passeport abiri, ama frais d'inscription, hanyuma n'intererano yo kuza umuntu arariha ku kwezi kugira ngo ishirahamwe rishobore kubandanya rikora. Umugambi nyamukuru wa mbere ufitiye Amicale des Musiciens du Burundi? Ndawushize muri rusangi, nuko umuziki w'Uburundi wotera imbere, abaririmbyi bagatera imbere, maze tukiha agateka, tukiha n'agaciro. Mbega muri kino gihe atabiteramo biba, ubona bizokorohera? Ntibizoroha cyane, ariko muri Amicale des Musiciens du Burundi ntiduhagaze ku ma concerts gusa, hariho n'ibindi bintu umuntu azokora kugira ngo umuririmbyi ashobore kubandanya atera imbere. Hariho nko gukora umuziki ukawudandaza ku ma platform, ukawugurisha mu bantu, ukaronka uburyo mu kurindira yuko wibashikiriza ku mugaragaro mu ma concerts. Aba membres bari muri Amicale des Musiciens du Burundi, harya urabazi bose? Urazi igitigiri cabo bose bangana gute? Nk'uko ndi mushasha, sindagerageza kubarura neza ngo ndabe, ariko ndavye muri rusangi bari hagati y'200 n'abarenga. Kubera iki ku munsi w'amatora aba artistes basanzwe bazwi tutigeze tubabona, kandi tuzi ko Amicale des Musiciens ari aba artistes? Wibaza ko vyaba vyavuye kuki? Novuga ko bamwe bamwe barimwo, nkaba Big Fizzo barimwo, gusa nuko batabaye hafi, ariko barimwo. Mugabo nico muvuze nico harimwo abatarimwo, ariko twizera yuko bazoza. Kumbure vyoba vyategwa n'ingene babona Amicale des Musiciens du Burundi. Twizere ko twe tugiye kubafasha kubibumbisha no kubereka akamaro na cyane cyane ka Amicale n'ivyo tugiye kurangura. Ndizera ko muri ico gihe kumbure mu malisita azosohoka muzoshobora kubabonamo. Ngo kuva kera hamye hariho impari nyinshi muri Amicale des Musiciens, ubwo sico gituma abo ba artistes bazwi batigera bayijamwo? Ico ni kimwe muri vyinshi, ni kimwe muri vyinshi mugabo kirimwo, ariko ni naco gituma tugomba gutunganya Amicale des Musiciens du Burundi gushasha, kugira ngo izo nduru zahamye, izo nduru twama tubona hagati y'abaririmbyi bana bariya zigabanuke, kumbura umwe wese ayisangemo. Nimba atari ibanga, wotwibutsa ryari Amicale des Musiciens yatanguye n'abagiye barayirongora, ingene bagiye barakurikirana? Yatanguye 1986, ikaba yaratwaye umushingantahe Ngabo Leonce, ikaba yaratwaye uwitwa Budi, ikaba yaranatwaye uwitwa Bruno Simamvimbere benshi bazi kuri Memba, ikaba yaratwawe n'uwitwa Kwizera Bochum Fred batazira Bochum, hakaba harabayeho Romeo Ninahazwe. Ubu naho akaba haheruka kuba amatora, akaba ari jewe bashoboye kwizera bagashiraho. Mu baperezida bose baba baratwaye Amicale des Musiciens, ni bangahe muba mumaze kwicarana mukayaga ibijanye n'ubuzima bw'abaririmbyi? Turaganira na Ngabo Leonce, twaraganira na Bruno Simavimbe Memba ataritaba Imana, twaraganiye na ba Freddy Bochum, turaganira na ba Romeo. Nibaza ko uretse na Budi twaranaganira banashaka, nibaza ko presque bose twaganiriye. Hagiye ushaka kuruhuka, kumviriza akaririmba kahe? Iyo ngiye kuruhuka, kenshi usanga nciye ndaba televiziyo canke nkaja kuryama, mugabo kenshi jewe imiziki ndayumviriza ndi mu muduga ndiko ndagenda canke ndi muri studio ndiko ndayikora. Wewe rero ni igiki wiyemeje gukora kugira ngo aba artiste bose bahurumbire Amicale des Musiciens? Icya mbere tugiye gukora ni uko tugiye gukuraho indyane zisanzwe zari zimaze iminsi zibivugwamo, hanyuma tukongera tukabumvisha neza ikintu gituma abantu bagiye hamwe bituma bagira inguvu nyinshi, baronka n'ibyo basaba canke bakizigirwa. Ibya Cedric Bangi ubibona gute? Barafise uburenganzira bwo kuvuga ibintu uko abibona canke uko avyumva, ariko icyo tuzi cyo ni uko ata bantu babura ikintu bashobora kuba batumvikanye ko n'abandi, ariko twizere ko kumbura igihe twashoboye kwicarana nawe tuzoshobora kumbure kumvikana. Iyo himirije amatora, uwutwara AMB mu ntara aremerewe gutanga amakarata? Mu bisanzwe abatwara icyo twise ama antennes, haba mu gisagara canke mu gihugu hagati, bo icyo bakora bahagarariye amicale hagati mu gihugu, novuga no mu ntara. Rero wewe icyo akora mu bisanzwe aregeranya abaririmbyi, aje kubegeranya bakabitwara muri centrale, hama perezida aba ahari niwe mu bisanzwe atanga ayo makarata, niwe abemerera. Rero barafise uburenganzira bwo kwitoza, na nyarijya ko hariho ikiringo cyari cyaratanzwe cyo kwandika abaririmbyi, mu nyuma kirahagarikwa, mu nyuma barahamagara abashaka kuharongora. Nibaza ko ata kibazo na kimwe cyarimo. Amicale des Musiciens yatanguye ryari gushigikirwa n'ubushikiranganje mu byo bujejwe harimwo imico kama? Ministère de la Culture yamye ifashanya na Amicale des Musiciens du Burundi. Amicale des Musiciens du Burundi yamye ikorana n'ubushikiranganje, kuko unaravye n'ivyo dukora n'ivyo dusaba tubikorana n'ubushikiranganje. Urumva imico kama, ni siporo, ni jeunesse, turaba jeune. Urumva twamye dukorana, novuga ko ariyo dutwarirwa. Urumva ntaco tuma na kimwe batadushigikira kuko nibo dukorana. Nk'umuproducer, ni yahe beat ikorohera gukoreramo? Imidiho yose ndayikoreramwo, uretse ko kenshi aba ari novuga iyi miziki yo y'igisagara na cyane cyane ama tradi moderne na traditionnel. Mbega muri Amicale des Musiciens ni igiki wumvise muri wewe wamye wifuza ko cohinduka, ushaka kubona gihindutse mu myaka 5 uzobarongora? Novuga ko igiye guhindura novuga ishusho yari isanganywe. Nicyo cya mbere jewe nipfuza ko kiba, kuko ishusho ari mbi tuca tugira ibibazo mu byo dukora, mu bo tuja kudodoramwo. Nizera rero yuko izohindura ishusho n'abaririmbyi bagahindura ishusho, hama kumbure twese tugatera imbere, tukabona yuko aba artiste b'Abarundi bameze nk'abandi bose tubona mu bindi bihugu biteye imbere. Inzego wumva wozisaba iki kugira abakuyoboka bose batere imbere? Aba autorités icyo twabasaba ni uko bogerageza bakadushigikira, bakadufata mu mugongo, bakatwegera kugira batube hafi. N'ayahandi hoho woca usanga turiko dutamba twirorera.